Saudara, sejumlah warga panik berlarian ke luar rumah saat angin kencang melanda di Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan. Inilah rekaman amatir saat hujan disertai angin kencang menerjang sejumlah rumah di 6 kecamatan di Kabupaten Pangkep. Akibat kejadian ini, 30 unit rumah warga rusak pada bagian atap dan dinding rumah, serta 1 orang warga tertimpa reruntuhan. Saat ini petugas BPBD telah diterjunkan ke lokasi untuk membantu warga memindahkan material bangunan. Saudara, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jember menetapkan 6 kecamatan masuk kawasan rawan angin kencang dan gelombang tinggi. Ratusan sukarelawan tangga bencana disiagakan antisipasi dampak perubahan cuaca yang mendadak. Penetapan 6 kecamatan dari 31 kecamatan di Jember, Jawa Timur berdasarkan hasil mitigasi dan perakiraan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Jawa Timur. Kawasan tersebut sebagian besar merupakan daerah dataran tinggi, perbukitan, dan kawasan pesisir pantai selatan Jawa. Di antaranya Kecamatan Sumbersari, Mayang, Silo, Panti, Tanggul, dan juga Kecamatan Puger yang merupakan kawasan berbatasan langsung dengan perairan selatan. Cuaca agak ekstrim ini memang dimulai dari Januari, Februari, dan mungkin sampai ke pertengahan Maret itu. Oleh karena itu kita semua harus waspada bahwa cuaca ekstrim ini berakibat adanya curah hujan yang cukup tinggi, cukup intens, dan kemudian diiringi oleh angin rob, angin lanina. Terus kemudian hal-hal yang lain yang menyertai itu biasanya adalah banyaknya pohon tumbang.